geutanyoe, boh PNAD, boh TAM, boh TMA, boh masyarakat, boh awam nyang keuneuk cok Aceh balek, tapeusaboh droe dilée. Di kamoe di Malaya kureueng-kureueng 3000 droe sang na malam nyoe, ilôn hana peuék lé, bang. Masyarakat peugah. Rot aneuk muda, rot aneuk muda nyang ka kawen, tingkat umu 87, 1987, 1981, na 3000 droe kamoe. Di ureueng nyan hana meupat ék cit, lagée lôn, lagée droeneuh, ayah muda. Hana meupat ék, hana pat meulimat. Geutanyoe bak Lik bunoe nyang ka na 35 droe. Nyang dalam macam-macam na. Muphom jih meunoe, Nuraini kan? Muphom jih meunoe, Nuraini kan? Inti jih kadang-kadang di ureueng nyoe na nyang ka kalon-kalon nyang ka deungoe haba geutanyoe, tanyoe berbicara ateueh keubeunaran uroe nyoe, ka geuteuho teuh seutôt. Ilôn lôn peugah ateueh keubeunaran, teuh jih seutôt. Nyang meunan. Inti jih nyan sagai lôn peutrang. Wan, wan. Adun. Wan. Bismillahirrahmanirrahim. Hubungan lôn, lôn kon bijéh Pang Tibang lôn. Alhamdulillah. Nyang keu lagée nyan na peureulée rakan nyan. Kon bijéh peuadu domba lôn saboh bansa. Lôn peurapat saboh bansa. Nyang kupeugah baroe. Nyan. Hana peureulée lôn kupeugah, kupeugah banggarong. Ilôn saboh gampông ngon si Daud. Daud Paneuk. Ngon si Daud Paneuk. Si Mudakir Daud Paneuk. Tapi ngon Péng Grik reuloh. Nan deungoe. Beutôi. Ngon Péng Grik reuloh. Nan deungoe. Iji ayah ulama. Teungku Muzakir Daud, itu ri lôn, lôn pernah kupék jih, abang leting lôn. Karena salah peugah haba lôn kujeuet pék jih. Nah. Ureueng na beuet, na ikula, inoe kon meunan jalan keuluwa di tanyoe, boh PNAD, boh TAM, boh TMA, boh masyarakat, boh awam nyang keuneuk cok Aceh balek, tapeusaboh droe dilée. Di kamoe di Malaya kureueng-kureueng 3000 droe sang na malam nyoe, ilôn hana peuék lé, bang. Masyarakat peugah. Rot aneuk muda, rot aneuk muda nyang ka kawen, tingkat umu 87, 1987, 1981, na 3000 droe kamoe. Di ureueng nyan hana meupat ék cit, lagée lôn, lagée droeneuh, ayah muda. Hana meupat ék, hana pat meulimat. Geutanyoe bak Lik bunoe nyang ka na 35 droe. Nyang dalam macam-macam na. Muphom jih meunoe, Nuraini kan? Muphom jih meunoe, Nuraini kan? Inti jih kadang-kadang di ureueng nyoe na nyang ka kalon-kalon nyang ka deungoe haba geutanyoe, tanyoe berbicara ateueh keubeunaran uroe nyoe, ka geuteuho teuh seutôt. Ilôn lôn peugah ateueh keubeunaran, teuh jih seutôt. Nyang meunan. Inti jih nyan sagai lôn peutrang. Wan, wan. Adun. Wan. Surga ibi gob bèk yo na, Adun. Wan, wan. Bèk yo deuk aneuk ni, Adun. Aceh na jakeuet. Bèk yo na deuk aneuk ni. Meunyo niet ni beutôi. Nyoe. Meunoe Nuraini. Sang gohlom na ureueng jeuet peugah haba inoe nyang peubeutôi ureueng nyoe di luwa, seulaén lôn nyoe di dalam uroe nyoe. Nyoe tingkat peugah haba Malaysia, sang barangkasoe jeuet peugah haba. Di dalam na jeuet peugah haba lôn peugah uroe nyoe. Beutôi. Lôn droe timbak aku ka dek, meunyoe nyoe haba kata lôn peugah. Tapi kalau goyang lôn. Nyang meunan lôn peugah. Tapi karena peue adak lôn maté singoh haba kata lôn peugah, lôn ka lheueh pernah lôn peutrang, berarti lôn ka pernah teujebak dalam asai peungeut, watée nyan lôn lam umu. Nyan amai droe nyan sampai 'oh meuninggai ni na mantong, ah, nyan amai göt. Na droe nyan bèk yo. Lôn peugah keubeunaran sagai. Maka jih aneuk-aneuk bangsa uroe nyoe, rakan-rakan hinoe nyang na memang mantong ingin seutôt peujuangan, ingin melanjutkan peujuangan, sara lôn kiban cara beujeuet tamong lam PNAD. Nyan sara lôn. Adak ilôn pih lôn meudah langkah keunan beujeuet lôn tamong lam PNAD. Neurapat, neurapat, neurapat ju. Meunyoe jeuet neurapat ju. Kamoe alhamdulillah, kamoe na likot. Ha. Di kamoe meupeugah persatuan kon meunak cok partai, bang, masyarakat. Kon meunak peugah partai kamoe, meunak peusapat droe. Droe. Ha. Ha, meunak peusapat droe. Ha. Di wali pih kan, di wali di Aceh nyang jeuet tapeuduek kan, kureueng-kureueng apai Al-Quran 30 juh. Na ureueng tanyoe dum di Bagok na. 30 juh jeuet apai Quran, tapeuduek keu wali. Peugah apa macam ni? Niki mantong panyang musta, kita kudu droe tu je. Ha. Ini nyoe menyangkut masalah wali kan. Nyang menyangkut wali teuka bangsa Aceh, nanti apabila nanggroe ka maté nyoe. Dak nanggroe ka maté, baru peurintah keu wali. So, dengan bangsa Aceh. Baru nyoe berarti minyak sepintas, lôn, nyoe lôn pribadi. Perjalanan haji. Ilôn PNAD uroe nyoe memang, pandangan lôn PNAD nyoe nyang na memang superpower. Karena berbentuk negara. Tapi jadi, meunyoe tiep-tiep ka berbentuk sebuah negara, ada nan negara nyan, kadang-kadang na kabinet. Ya. Karena kabinet na menteri pertahanan, na menteri dalam negara, na, pokoknya meunan-meunan lah. Karena mandum ureueng nyan. Karena ulèe-ulèe. Ah, karena ureueng nyan. Nyan lôn pelajari. Lôn berdasarkan nyoe lôn pelajari. Lôn pelajari, lôn baca buku kiban saboh-saboh negara. Lôn teumeung. Hai, Pak. Tapi, hai, ka pasti na. Ci deungoe kita kau nyoe. Peue nan? PMAD peue lé? Lôn hana tamuphom bak lôn, manyak-manyak kau ulie nyang hana jok kula. Jadi peue lé PMAD? Waalaikumsalam. Meunyoe PMAD nyan, meunyoe pemerintah lôn pahami lôn, kan, pemerintahan negara Aceh Darussalam. Nyang rimong trek lagèe partai jih kadang. Oh, kan, meunyoe partai laén, dak salah. Partai laén. Meunyoe partai, kan partai nyan. Ka meunan jarak neujeulaih bak inoe hana payah neupeugah ba kiban umpama, bak ureueng neupeujeulah meunoe. Meunyoe bagi lôn kon peudukungan, bagi lôn meunoe mantong tanyong. Berarti PNAD nyan gobnyan Aceh neucok merdeka nyang saboh ideh. Ha, tapi meunyoe hase geucok merdeka, meunyoe lam damé GAM ngon RI, meunyoe geuteumeung dua ureueng nyan, na penghasilan. Lam damé 75% Aceh ka göt. Geumeutuah lôn. Cuma 15 thon kan mantong goyang gayée Aceh. Kan nyan gohlom göt. Mantong peutroe pruet droe. Nyan meunan neupeujeulah meunyoe grup. Meunyoe meucikot uroe nyoe masalah damé. Yue peusaboh droe kiban jih. Ka peusaboh droe di, lagèe Irok, Irok na grup, peue grup Irok keuh? Nyan, Irok na saboh keuluwarga, keuluwarga droe keuh rela maté demi Islam, rela maté demi nanggroe, keuluwarga droe keuh. Nyan geukheun saboh grup. Tujuan jih untuk peue? Lôn meusaboh peue? Tujuan jih untuk peue? Peue untuk muprang lom? Pane muprang, tanyoe lam damé jeuet tacok merdeka. Kiban macam ureueng nyang ka iduek lam damé jeuet tacok merdeka. Deungoe lé. Lam damé nyoe. Deungoe, deungoe lé. Nyan pemimpin nyang ka duek lheueh damé nyoe nyan, na jeuet cok merdeka, nyan parlemen nyang duek. Awaknyan icok 75% hanjeuet. 75% di Aceh hanjeuet. Ka lheueh geukheun bak Mualem. Bèk ôk di luwa nanggroe woe keunoe bèk peugöt asèe. Nyan peue peugah nyan. Na teungku peukeureuja keurah sigat nyan kiban. Cit ceurita that teungku. Cit ceurita that droen. Droen jeulaih peugah haba. Nyang lôn ka lheueh lôn deungoe. Meunyoe Abu Ati Mualem Raya boh, ha, cit hanjeuet lôn deungoe. Ha, sabab jih pemimpin nyoe hana geubuet. Ha, maka jih. Jalan keuluar tanyoe inoe, tapeurapat droe teuh. Pat-pat na grup tapeurapat droe teuh. Peusaboh droe. Adak di ureueng tam pih keuneuk cok merdeka nanggroe. Jeuet. Nuraini, meunoe nyang peureulèe uroe nyoe tapeugah. Uroe nyoe nyang peunteng that-that uroe nyoe, jak peugah kenapa? Nyang peunteng that-that geutanyoe nyang teupeu-teupeu sikek dua nyoe, bi peumahaman bak aneuk bansa deungon cara peunerangan. Nyan peugah sagai. Diban duduek, diban peujuangan. Nyang ka ikhan até nyoe, nyan peureulèe peugah sagai. Singoh trok batèe trok uroe ham meuteutap keudroe mandum. Meunyoe tingkat meu'en telepon lawét nyoe, telepon Android, bang. Telepon Android imeu'en. Kai turi seujarah Aceh, kai teu'oh. Nyoe nyang peungeut Aceh, kai turi. Nyoe nyang peungeut, keuchik nyoe nyang peungeut hana geubi hak keu keuluwarga lôn, kai turi nyoe tingkat nyoe. Ya, lôn lakèe meu'ah beutôi-beutôi nyang bèk dalam nanggroe tanyoe atawa pih di luwa nanggroe, ureueng tanyoe bèk adu domba, bèk peugah si pulen jih pancuri, bèk peugah si pulen jih EU, nyang namun tanyoe tadapat talawan NKRI. Nyan kunci tanyoe. Hana le grup. Padub boh grup sagai, meulapan boh hana grup. Cuma nyoe ureueng pro ideologi keu NKRI kiban. Nyan ureueng ka belot. Ilôn adék meusaboh keuluwarga ka tamong teuntra, ka tamong bides, ka belot. Nyan item belot awaknyan cit ka merdeka Aceh. Luar biasa. Teuntra ngon militeri mantong, le mantong struktur organisasi-organisasi nyang ka NKRI. Nyan ka ureueng droe cit. Inoe siat, geutanyoe lam damé nyan 75% na hasé di Aceh. Ilôn keuneuk peugah bak droeneuh. Maka jih meunyoe hanjeuet lé taharap bak ureueng nyan, aci taharap, maka jih tameusaboh taharap, bèk tameusaboh nyan, tapi nyan nyang syukur alhamdulillah, lagèe droen peugah beutôi, tameusaboh. Meurangkasoe di grup nyang bèk tamong grup palang tali mantong. Nyang keunyan bah, Sultan Aceh, selamat bergabung, Sultan Aceh. Meunyoe ureueng-ureueng di luwa lagèe Gurèe Rahman nyan, mendukung. Nyan, ureueng nyan ka leumoh geupeugah haba. Nyan, hana rayeuk lé su geupeugah haba lagèe su lôn peugah haba. Sebab lôn taikot dan Nuraini. Nuraini. Nyoe, nyoe na tuan. Nyoe pandangan, nyoe mungkin timbul pertanyaan bak lôn, mungkin jeuet keu saboh pembahasan. Untuk 2024 nyoe na pemilihan raya di Aceh. Kiban pandangan droe terhadap nyan sikap aneuk bangsa di lam nanggroe? Meunyoe lam nanggroe padub boh partai, Bang, nyang ka meureubot inoe? Partai lokal. Cuba, kon meunan, partai nyoe hana peureulèe partai. Kon meunan, kon meunan, Bang. Nyang nyambung abang nyan peugah tanyambung geutanyoe. Padub boh partai nyoe nyang ka pecah di Aceh? Partai uroe nyoe, PA, PNA, Sira. Sira, lheueh nyan na atra baru Partai Ulama. Uroe nyoe Sira limong boh, meunan salah lôn, limong boh. Teuma nyang yakin keuluwarga droeneuh, ho neuh jih? Limong boh partai ada. Nyang yakin keuluwarga droe. Meunyoe lôn. Meunyoe lôn, nyoe bèk neutanyong pandangan lôn, lôn peureulèe pandangan droe nyang na di luwa, mangat neupeugah haba. Lôn han pakoe peugah haba dalam nanggroe nyoe. Nyoe pandangan daripada droe. Meunyoe di luwa nanggroe, Bang, lôn hana suara lôn. Kamoe hana suara untuk di Aceh. Kon na suara uroe nyoe. Uroe nyoe nyang peureulèe peugah uroe nyoe, sikap daripada ureueng droe dengan cara pandang ureueng droe nyang na di luwa kiban jeuet neubi pemahaman dalam nanggroe keunoe. Peue tapiléh si pulan, peue bak rakyat Aceh nyoe bèk meumiléh lé kiban. Meunyoe lôn kheun, meunyoe lôn kheun, lôn kuok-ok i Malaysia, meunyoe lôn kheun taboikot pemilu, ngon soe meurusan? Nyan taboikot geutanyoe sagai, ureueng jih tajalan kah hana ipoh geuh. Ya? Oh, beuna. Nyoe hana suara. Nah, meunyoe Beda nyoe peujuang nyoe. Ini nak, ini meunoe. Umat sa konflik. Na cara meunyoe jak poh, jak poh demokratik. Beda, beda jih meunyoe nak poh, geutanyoe han jipoh, tu meuseue. Titi poin meunoe, muphom jih titi poin nyoe kan daripada Nuraini peugah, berarti boikot bèk memilih atau peuru'oh jih na jalan-jalan nyan. Berarti nyan titi poin jih lah. Nyan nyang peureulèe beutôi jih. Jadi, selanjutnya hana peureulèe bahas. Nyang meunan hana payah bahas lé, berarti titi poin jih sagai, berarti bèk memilih lah meunan, bèk memilih. Cara memilih mungkin na masing-masing cara jih bèk memilih. Peue geujak meunoe atau geujak meudéh, nyan terpulang pada individu sidroe-droe ureueng. Nyang meunyoe bak lôn lagèe nyan. Karena nyang peureulèe peugah nyoe titi poin pandangan 2014, 2024 kiban. Nyan, nyan. Jadi kali geubi berarti bèk memilih. Nyang meunan. Bak lôn, bak lôn nyang mulia, betul. Ya. Jadi, woe bak dasar lom bunoe, ka lheueh lôn peugah tadi, nyang bahwa di geutanyoe wajéb peujalan struktur wilayah keulai pihak kombatan-kombatan bawahan. Apabila kombatan bawahan ka geumeusaboh até, peukara piléh hana piléh kiban kheun ureueng nyoe. Jadi, meunyoe kheun ureueng nyoe mantong piléh jih piléh nyoe, kiban cara masyarakat di geutanyoe, geutanyoe nyang ubit nyoe takeuneuk peubuet peujuangan. Ka meunyoe awak droeneuh di Aceh inan, meunyoe awak droeneuh di Aceh inan, neupiléh nyang lahé göt. Ulama nyang harus jelas. Neupeulahé. Neupeulahé nyang göt, pat nyang göt partai nyang keuinan ilèe, nyang lahé ilèe, nyang deuh lahé ka göt, nyang keuinan ilèe that. Di kamoe dang meurapat droe, PAD, TAM, dang meurapat droe, meusaboh droe, kadang kiban ureueng nyan. Kadang uroe raya hana meuteumé silaturahmi. Bèk ilèe tameucikeue masalah PNAD, TAM dan sebagainya. Nyang banmandum di geutanyoe rakyat tu. Beutôi. Masyarakat. Beutôi, beutôi. Jadi, beutôi. Uroe nyoe, Assalamualaikum. Solusi untuk nyang göt oleh geutanyoe banmandum, bèk teupeue keudeh, bèk teupeue keunoe. Neutulông peubibeuh bansa nyang beutôi-beutôi geukeuneuk jak dalam teuk peujuangan, peuudeb struktur wilayah keulai. Khusus bidang peujuangan, di sinan na TAM, di sinan na Gurèe Raman dan sebagainya. Hana jeuet keu saboh masalah. Tujuan Aceh merdeka. Jadi uroe nyoe meunyoe hana jalan nyan banmandum, lalè bak geupeugah lam media, nyoe neumeukab aneuk bansa. Jadi kiban cara geukeuneuk peugah haba peumimpin, kiban cara meunyoe hana droeneuh uroe nyoe neupeujalan di dalam wilayah sapeue kheun sapeue pakat. Masalah peutinggi nyan cit ka hana peureumeun lé keu geutanyoe. Ka saban-saban tateupeue jih kajak pakat lé peumeurintah Jawa. Nyan ban kiban jeulaih lôn kupeugah haba ilée. Nyan meunan. Jeulaih neupeugah haba. Di droeneuh Teungku Welder nyan jeulaih neupeugah haba droeneuh. Kon hana jeulaih. Memang jeulaih neupeugah haba. Supaya mangat ureuëng nyoe, meunyoe tapeujalan struktur laén, pihak GAM kombatan bawahan hana geupeujalan struktur, geupeujalan struktur laén di Aceh, nyoe han akan dipeureumeun lé peumeurintah pusat. Karena peumeurintah pusat bila-bila masa jeuet diklaim keu droeneuh separatis atau keulompok dan beureuté. Meunyoe neupeujalan keulai struktur GAM, struktur nyang kana, nyoe kombatan-kombatan bawahan neutamah generasi pemuda, generasi muda geupeubeuet keulai struktur wilayah. Karena uroe nyoe nyang udeb saboh aki sagai, KPA nyang na di dalam peumeurintah. Cuman saboh aki teuk ho. Jadi bék sampoe singoh droeneuh saboh aki neumaju laju pihak peumimpin peumeurintah nibasa nyoe. Obat ka patah saboh aki, jadi droeneuh saboh aki uroe nyoe memang hana neupeuudeb. Kombatan bawahan. Saba Bang Saiful that beuh. Saba that beuh, ada ni droeneuh. Ah, meunan. Ka titik-titik beuh. Bang Welder, lôn peuék Bang Saiful that beuh, Bang Saiful beuh. Oke. Bang Welder, lôn peuék Bang Saiful that beuh. Ka geulakée beuh. Oh, tu ni droeneuh lom. Lôn treun keu jeuet, Bang Ayah Muda. Ho nyoe. Soe treun? Lôn treun pih jeuet. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Lôn peuék Bang Saiful that, ka geulakée, ka peudeh, ka geulakée, ka apa? Ah, ilôn di luwa mantong. Oh, cit peuék dah nyang kana. Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, dah tukar-tukar. Jeuet, jeuet, jeuet. Peuék Bang Saiful that ilée. Jadi pakon lôn peugah meunan, supaya di geutanyoe bék gadôh meunuman. Nyan meunan, meunyoe geupeubeudôh struktur Habib Yusra uroe nyoe di dalam nanggroe, nyoe ka berlawanan deungon GAM. Meunyoe geupeubeudôh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ka berlawanan. Apa neucok nanggroe balek? Neucok nanggroe balek. Dari damé beutôi-beutôi damé. Oh, taba tacok. Tapeuduek batai dia Serambi Mekah. Amun. Ahlu Sunnah wal Jamaah itu nyoe. Dari nek tu. Ahlu Sunnah wal Jamaah itu nyoe. Paling jai masjid nyang keu di Aceh. Kan jinoe meunoe, nyoe bacut, nyoe saran lôn, kan. Nyang awak luwa nanggroe, nyang toh, nyang toh. Nyang awak luwa nanggroe, nyang toh. Lôn teumasok di Malaysia. Anak. Jinoe meunoe rakan, kan. Ya. Walaupun tapeugah apapun cerita tanyoe jinoe boh, walaupun melalui media, walaupun melalui muka, hana guna lagi. Adak luwa awak luwa nanggroe nyan, padum ploh thon ka damé Aceh. 18 thon ka damé Aceh. Putra nyang na peubuet untuk Aceh. Untuk Aceh. Cit jauh that. Ah. Meunyoe seandai nyoe awak lôn muwoe mantong bék le mantong na grup lagée awak lôn gohlom jadi, na grup lhèe ribèe droe muwoe keudeh ukeue Muzakir Manaf muwoe. Peue ta nyang ka jeuet tapeugah keureuja atau pih peue ta nyang ka tacok saboh partai dan neutop. Kamoe siap. Khusus Malaysia pun. Lôn Simpang Johor, Rengam. Oh, ju ilée, trok keunoe dalam Aceh, baru tapeugah haba, nyang luwa Aceh, ban cara tapeugah haba. Nyang na tingkat lôn, Bang, insya Allah lôn makmur. Meunyoe tingkat lôn, insya Allah lôn makmur, Bang. Jadi meunoe Teungku Nur. Ah, tapi tanyoe hana ijadah, hana titeu. Nyang na titeu inoe, nyang na titeu, nyang na power, khusus ureueng GAM. Awam cuma masa jak top sagai peureulée. Meunyoe hana kuwoe lôn, hana teuntée kutop lom sineuk. Hai, woe, woe beudé, peue woe droe, beudé, woe. Woe, woe beudé, lu nyan baru aneuk GAM. Oh, nyang wajéb tatimbak. Ka damé keupeue ngon beudé? Keupeue ngon beudé meunyoe ka cerita ngon damé? Nyan duek kai. Aneuk cara ni. Meunyoe adu, meunyoe tacok Aceh ngon haba hama sili. Beutôi beudé keu awai na beuh. Meunyoe ngon buet cit raseuki mita keuluwarga droe meusen. Meunyoe ngon buet. Jadi jinoe bèk peubeuhe droe, ji peubeuhe droe lam darurat deh beureusa, soe na beuhe meubeude nyan geupeugah. Ha, nyan meuho. Jinoe meunoe. Jinoe meunoe. Ha, jeuet, jeuet. Meunoe, meunoe, meunoe. Keu awak luwa nanggroe, awak luwa nanggroe, keu meunoe keu meunoe. Kan lagèe nyang sabe peureumpamaan. Jadi, untuk maju hana. Ci beudôh awak luwa nanggroe, woe keunoe watèe teupat bak nyang hana teupat. Halo, Bang. Assalamualaikum, Bang. Bang Saiful Kahfi. Ha. Meunyoe Mualem neusebut tiga tu kadang-kadang kamoe kan, 100% ngon nyang gubernur lom, meunyoe Mualem. Memang kamoe meuseumangat. Darah Aceh jih gobnyan, panglima gobnyan. Gobnyan pernah gak merantau, kiban fit lam rantau. Meunyoe keuneuk ék luar, meunyoe keuneuk ék keu gubernur, meunyoe karena Allah geumé, kadang meunang lom gobnyan. Le that aneuk yatim. Ureuëng tanyoe watée geuseumayang geumé ayat, "Ara'aital lazi yukadzibu biddin." Ya. Ilôn macam ureuëng meusapat teumpat ilôn. GAM na, CAM na, PNAD na. Kiban cara? Saboh kheun ngon ureuëng lôn. Tapi na GAM inoe nyang hana pengkhianat. Teuh pengkhianat hana taturi tanyoe. Meunyoe keucuak dalam prang, meunyoe jibagok nyan na takue seujarah dum. Jinoe neudeungoe lôn peugah lé. Jroh. Nyoe keujadian di Aceh ya, nyang kaka. Beudôh di Meunimi, di na keureubeuen deungoe ni, keureubeuen aneuk buah. Na simeuke jinoe. Nyan beudôh Abu Radat. Sampoe droe-droe ka almarhum. Jinoe di Aceh, bang. Di Aceh droe ni. Lôn di Aceh. Lôn ijuluk wan. Ijuluk awak nyan nan. Mualem pimpin meukawen. Dijuluk ureuëng nyan. Kon hana nyang na buet, nyang na tong paké sabe keudroe-droe tu. Han, apa jalong di ureuëng nyan, dijuluk ureuëng nyan, 15 boh keubeue, ka na beudeh. Inoe ti ai, meutilong kuon, na meu 30 krek beudeh ka jeuet, tapi ngon teuntara Indonesia ada muprang. Hak luyak. Meunyoe ka ngon nyan ngon soe cit ada muprang jinoe, tapi Kon nyan nyang ka geuduek bak gubernur 75% nyan, 75% hasil dari tekenan Helsinki peue beutôi peue hana, nyan nyang teungoh keliru masyarakat awam. Teumasok lôn sidroe lôn hana peugah. Nuraini. Nyoe. Nuraini, nyoe meunoe, meuseu nyan bahasa lôn pernah lôn peuteubiet, saboh TikTok lôn yue tanyong lé kan. Uroe nyoe lagèe nyoe taulang likot keu nyang teujadi di Aceh watèe Mualem teubiet pernyataan referendum Aceh. Langsung tetap bak payah klarifikasi ulang bahasa nyang ka nyoe. Nyang inti di dalam poin MoU nyan, meunyoe lôn kalon lôn payah mantong keulabè that poin MoU nyan. Antara buku MoU ngon naskah asli MoU beda. Nyan lôn pelajari uroe nyoe. Keu jeuet lôn peugah beda. Karena uroe nyoe mungkin nam jika ke MoU uroe nyoe. Berarti 17 thôn Aceh damé uroe nyoe putra na ka uroe nyoe ya, nyang realisasi dari poin-poin MoU. Nyang na uroe nyoe keamanan, hak keamanan nyang ka memang ka, nyang na deuh hidong kalon uroe nyoe, wewenang pihak keamanan di Aceh uroe nyoe nyan nyang peunoh di Aceh. Nyoe harôh dari uroe nyoe peue tujuan daripada pucok pemimpin uroe nyoe geupeugah lagèe nyan. Saboh. Hal nyan teujadi bak 4 Desember ka u likot, watèe bansa Aceh han, jijak bak Malik Mahmud, keudeh u Banda Aceh, trok keudeh Malik Mahmud ék peusawat. Nyan ban cara peumulia bansa. Nyoe nyang paleng teukaji uroe nyoe, peue tujuan? Uroe nyoe meunyoe taprek gadoh, meusti tapeugah uroe nyoe, bukon poin MoU nyoe, poin MoU nyoe meunyoe bak lôn peugah nyoe cit ka meunyeurah 100% dalam bingkai NKRI. Meunyoe lôn pelajari uroe nyoe. Teumasok lôn keunan cit, kan, sebagai banyak, kan? Nyan nyang ka jeulaih, Ayah Muda. Betul. Betul, betul. Kan nyan uroe nyoe teujadi uroe nyoe. Uroe nyoe meusti tapeucikak uroe nyoe. Meunyoe talheueh keu seujarah uroe lom. Talheueh keu seujarah jameun sipinta ék tingkat lôn muphom, na lôn pelajari teuntang masalah Hasan Saleh. Peujuangan Hasan Saleh. Peujuangan Daud Beureueh. Tingkat reintegrasi sejahtera. Uroe nyoe peujuangan Malik Mahmud Putra uroe nyoe, teuken uroe nyoe. Pat uroe nyoe. Teuntara deuek droe mantong uroe nyan. Pulau Malik Yatim. Ya, ya. Pulau Malik Janda. Rakyat leubeh lom. Ya. Nyoe logika apa tapeugah uroe nyoe. Uroe nyoe baru peugah kebon ka baru realisasi kebon dipeugah. Pat kebon nyan. Kebon nyan nyang peugah uroe nyoe nyang dipasé lôn peugah keulompok peusaboh di rakan uroe nyoe ka itamong baru itamong peuti wak jagée. Lôn peudong keulompok nyan sampai gabuk Abu Radak, Abu Radak sampai bagi klik ka peuruh takue itong nyoe bangku lé Fredo. Lôn 13 kumalat watée gabuk ngon Abu Radak. Lôn kan kukarang-karang. Sampai gabuk Teungku Ni, nyoe meunyoe droe awak nyoe, berarti gabuk pasai nyang pidi keu Teungku Ni watée nyan. Watée 13 aku. Woh, inong, peudong keulompok saboh até rakan uroe nyoe baru reaksi kana meunyoe dalam kana tapeugah laju, awak beulalih laôt ka dalam keulompok nyan uroe nyoe. Nyoe keujadian nyata peureulée peugah. Uroe nyoe karena peureulée peukara peumulihan ka peugah ateueh uroe nyoe reaksi keubon nyoe, keubon untuk komentar 2 boh hektar. Keubon nyan tapi kalau mupak uroe nyoe karena lôn kudu bersih tanya lôn bukon Nyang peudong keulompok wilayah Pasè watèe nyan lôn, keulompok Persatuan Até Rakan. Ya, ya, ya. Nyoe kan kuat kadang-kadang kupeugah haba. Kan kuat kadang-kadang, memang kupeutanggung jaweueb kan atra kupeugah nyoe. Nyoe baru na itamong peuté cagèe lah Banda Aceh di awak BRA. Cuman, Ayah Muda, droeneuh teupeue ureueng nyan di dalam peue ta geupeugah teuma? Peue na meuikat, peue keunong beudé dum kiban? Meunyoe bak lôn kiban lôn peugah uroe nyoe, peue kheun peugah droe uroe nyoe. Peuteueng-peuteueng droe sagai mita beulanja, mita hareukat, peukaya droe sagai. Nyan leubeh manyang hana. Oh, meunoe, contoh lôn. Beutôi lôn peugah keu lôn. Ilôn lôn pike droe lôn meukaya sagai, keuluwarga droe lôn meukaya, nyan sagai leubeh manyang hana. Aneuk keumuen droe. Peugah kombatan, peugah keu aneuk syuhada, peugah nyoe keu aneuk syuhada itu meudua lhèe droe. Karena ilôn tujoh aneuk syuhada i rumoh lôn. Kon sidroe, tujoh droe. Ya, ya. Mumadan siok magang sikilo. Nyang meunan mumadan siok magang sikilo. Nyang keumeunan ilôn droe, nan droe jeuet jubah ijok keu waréh hana payah atra nyan jeuet kumita keudroe, jeuet kumita keudroe. Le that teuntang bang. Nyoe tika peugah kon makna peugah. Le that. Tanda jih, meunyoe meucikot uroe nyoe keu aneuk syuhada uroe nyoe, mungken ilôn tujoh i rumoh. Jadi, persis lôn teupeue. Meunyoe lôn peugah meuseu tanda hana i rumoh, mungken hana leupah lôn peugah kan. Nyoe tujoh i rumoh. Oh, hana patéh, soe jak bak lôn, peuleumah inoe aneuk syuhada. Nyoe keuluwarga lôn, yah maté lam teuk, lam peujuangan. Jak bak lôn keunoe, jak lôn peuleumah. Nyang meunan kon maté bak keu limong. Kon meunan dah peugah nyoe dari kareka, peugah fakta. Contoh nyang warah di Aceh. Meunyoe bak lôn saboh tan, meunyoe uroe nyoe. Meunyoe bak lôn, mana nyoe bak lôn? Meunyoe tanyong prinsip lôn uroe nyoe. Meunyoe bak lôn, bah. Meunoe, ilôn meunyoe pribadi lôn uroe nyoe, alah, ka lôn cok sikap kan, berarti et ukeue nyoe, berarti na lôn tamong lam politik meunoe sampai 2019 baroesa. Nyan na lôn tamong. Enggak, tapi meunyoe jinoe, ka lôn turut. Bahkan cara pribadi na pernah itawar cit dari Partai Nasional, lokal cit tawar tu, tapi lôn lakèe meu'ah, lôn peugah lôn ka lôn piôh jak gata-gata mantong bah tinggai lôn, lôn jak meumatok-matok dang di mantong keudroe lôn. Leubeh aman udép lôn lagèe nyoe hana pikiran lôn peugah. Hana deuk lôn pih, nyang meunan lôn peugah meunyoe jinoe. Dan prinsip lôn uroe nyoe lôn cok sikap ilôn. Jadi meunoe, meunyoe uroe nyoe berusaha untuk seumeungeut aneuk bansa ka kupiôh ilôn. Jadi bah jak ureueng laén mantong. Nyang meunan. Ilôn han kutem mata meunan. Adak-adak maté kuteungoh bèk sampai roh icap di keuluwarga aneuk pengkhianat nah. Oh, nyang meunan. Adak na tinggai-tinggai aneuk meudua lhèe boh teungoh. Iban. Oh, nyoe. Nyoe kai aneuk muda nyang Sultan Aceh. Pun na komentar. Gak, Iban na masukan dari Iban. Oh, ka. Nyoe Sultan Aceh ni nyoe. Tungka-tungka lé Sultan. Oh, na kiban cara. Ratna Group tatamong nyang beujroh. Untuk tetap nyoe kan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang na jih nyang keutamong ata luwa jih nyoe. Nyang ata dalam nanggroe pane na aman. Keuneuk keu mudakir mana keuneuk di ka lagèe manok inong. Nyang peugah haba ka sikrek ka sapeue. Tanyoe sidroe panglima harus tegas beutôi-beutôi. Nyang ka tapeugah bak u bèk takheun lé bak pineung. Nyang ka tapeugah referendum bèk takheun lé referendum. Adak maté pih nyan, nyan baru beutôi panglima. Nyan pane panglima manok inong. Ilôn meunyoe kuingat panglima roh ié mata. Ho ni syara. Meunyoe kuingat keu panglima roh ié mata cit. Di lôn tong ngon komando awai lah. Lah 14 Syafi'i. Nyang beutôi panglima tong 14 Syafi'i. Nyang laén pane na. Ka almarhum. Kan kaya nyan teupeugah lah maksud jih. Han geupeubalek haba. Nyang ka geupeugah, tapi beuneupatéh lôn, Sultan Aceh. Sultan Aceh, beuneupatéh lôn, tapi kan payah tak pulang. Mungkin nyang nomor ke tingkat 20. Nyang ka teupeu nan, nyang keu Al-Fatihah tiga trok. Amin. Bacut lé, lôn peujeulaih tanyoe biôh lé kan. Jadi, mungkin jinoe galom ijab. Tapi sikat 10 thon atau 15 thon ukeue, akan ijab sederetan pengkhianat di Aceh. Pangkibang, sigohlom maté galom ijab pengkhianat, tapi watèe lheueh maté baru ijab pengkhianat. Nyan meunan keucit akan keujadian di Aceh, singoh bak aneuk bansa akan teujadi. Patéh lôn bèk. Ya, cukup, tapi meunyoe na umu cukup, cukup makna geumè haba nyan. Buktikan lagèe nyan. Nyan cukôp jiôh, ayah muda cukôp jiôh, urang ureueng nyan. Nyan urang ureueng nyan. Nyan neumbôi dak likot lakèe ju nyan. Nyan geubri, geubri ju. Nyan nyang beutôi pathèe nyan. Bèk hana meuri pathèe. Nyan ureueng pathèe nyan. Bèk meucikot-cikot nama gob inoe. Lôn meunoe, lôn meunoe, Nuraini. Nuraini. Ya. Nuraini meunoe, Nuraini kan. Ilôn uroe nyoe meurasa bertanggung jaweueb karena berdasarkan ateueh lôn teupeue wajéb lôn peugah. Soal aneuk bansa hana jipatéh, nyan teuseurah pulang bak aneuk bansa. Lôn keuwajéban untuk peugah berdasarkan atra nyang lôn teupeue pengkhianatan nyan. Nyan peureulèe sagai lôn dari lôn. Beupatéh haba lôn, ipatéh mandum. I kamoe i luwa nyoe, i kamoe i luwa nyoe na tujuan cit. Nyan, kiban nyang ka idong tujuan kamoe. Dub na idong i kamoe nyang keu jamban tujuan. Meurangkaho meutamong i kamoe teutap nyan tujuan. Nyan, kon hai patéh. Nyan. Ilôn nyang rôh ie mata lôn kondisi Aceh. Nyang ka na teupeu-teupeu. Kondisi Aceh. Kondisi Aceh i kamoe inoe, i kamoe inoe bang na teu'oh bang. Ngon imigrasi sagai. Meunyoe na meukeureuja memang meudua boh keuluwarga na raseuki. Kan. Cuma nyang beuo-beuo sagai. Pat tinggai di nanggroe. Furkan Aziz, lôn na di, Furkan, lôn na di kawasan Nisam. Nyang meunan meunyoe na ingin meurumpok, insya Allah lôn siap meurumpok, tapi untuk lôn peutrang, tingkat lôn teupeue beuh. Atra hana lôn teupeue bèk neuyong bak lôn, karena lôn bèk jeuet keu fitnah uroe nyoe. Lôn hana lôn tem jeuet keu fitnah. Nyang meunan. Nyang bèk manyang atra lôn teupeue, lôn kapan pun siap lôn diskusi. Siap lôn peugah nyang meunan. Nyang bèk neugeureutak-geureutak, Bang. Soe nyang trok bèk neugeureutak-geureutak, Bang. Hana peureulèe neugeureutak ureueng. Tanyoe meunoe inti jih. Sebab na keujadian, na keujadian bak lôn. Ha, na keujadian bak lôn nyoe. Na keujadian bak lôn na nyata. Ha, oh, i Tanjong nyoe jih memang kreueh that jih lam media sosial. Trok keudeh mupam di teupuk tinggi, sebab meunyoe nyang ka lheueh keunong teupuk bak teuntra ka bangai, lôn sendiri kurasa, Bang. Ilôn keunong trom lam krueng Rakeundô. Ya. Meunoe, meunoe. Lam inti jih meunoe. Ya. Ilôn ateueh nama jijak ineuk teumanyong ateueh nyang gèt, bèk cuba-cuba jak poh ilôn ka ureueng theun poh. Nyan peureulèe jiteupeue mantong. Lôn ka ureueng theun poh. Nyan peureulèe. Han kutheun ipoh. Nyan saboh prinsip lôn. Bèk cuba-cuba jak poh mantong, beuraya kulawan. Nyang meunan beuraya, meusti raya panyang ureueng tak kulawan. Nyang meunan prinsip ku. Ateueh keubeunaran, tapi meunyoe untuk diskusi ateueh beutôi, meunyoe neuk teumanyong ateueh beutôi, lôn peugah. Lôn bri referensi, lôn bri keuteurangan. Hana peureulèe fitnah ilôn, ilôn hana peureulèe fitnah. Nyang meunan karena droe ku ipeungeut. Meunyoe seandai kuteupeue lagèe nyoe, hana peureulèe kuwoe keunoe. Mangat meudeh di luwa nanggroe, di kuéh luwa nanggroe, di keudroe. Tapi karena bak kupike ka nyoe, rupa jih trok keunoe, ipeungeut. Peue kah hana meuteumeung? Ilôn meunyoe kuteumeung bèk raya, kuteumeung duek, bèk raya, kuteumeung duek. Bahkan lam kantô gubernur pernah yue keureuja. Jak cok tu pada rutin kayo. Leupie rakan nyoe saboh nyoe. Musta. Oh, na ya. Musta leupie saboh. Pendapat nyang jroh bak nyan. Tantang Tonan Mufda. Ci lakèe, ci lakèe nyoe ramé ureueng nyoe hana turi pé nyoe. Ci lakèe, ci lakèe yue tapi. Ya, kamoe nyoe rakan kon adu domba kamoe. Neurenungkan.